Update to my video guys. Mga guy guys no. So karon guys, update to my video guys. Channel dami kayo guys ng nilodhan guys. Shoutout pa yun guys ng Nilodan Viners to the channel guys. Guys no. So karon guys, Nilodan Viners channel guys. Nilodan Viners channel guys. Karon guys, update to my video guys. Shoutout to Tijini guys. Shoutout to Tijini. Piko! Ha? Hoy, ayaw sige. Wala ko'y braha. So karon guys, mo na si Piko Pi. Ang alang iro guys si Piko Piko guys. Oh. Piko. No. Wait, Mama, guys. Piko No, ha. mga trupa na yun guys. Ang title ani guys, Trupa Top 2 Members ni Nilodan Viners. Sa ka Piko. No. So, karon guys, mo na ning nakaron guys, wala pa man humaning balay diri guys. Nilang Auntie Jenny guys. Wala pa human nila gama guys. Mo na yung mo ni ang kwan diri guys, sala ni pantawan. Mo ni pantawan nilang tigisil sa una guys. Guys, si Jenny. Mo ni pantawan ni Ate Giselle diri guys. Mo ni balay Ate Giselle guys. Mo ni pantawan guys. At saka ngayong kuan dito guys ng Piko. at saka ngayong hawanan kani guys, saka yung kwarto to guys no. Karon guys, wa ko pa man balaya guys no. Pikas kwarto guys, saka ngayong kwarto dito guys no. Guys no, wala pa na human guys. Ang kusina ani guys, mo ni kusina diri guys. Wala pa na humagama guys. Kusina ni diri guys no. Karon guys, at dito may channel guys. Karon guys ng video channel guys ng mga kun guys no, murag nakakuan ning mga reels nako guys sa mga YouTube at saka yung Facebook. Guys no. Piko. Niya makuha sa kubaat. So guys. Pahilis guys, mo ni si Piko ng iro guys. Saka ngayong sa pares sunod ani ti Jene. Si sunod ani ti Jene. Si sunod. Kani? Akong giingon nga si Piko. Piko anang hiro. Si Piko ng iro guys. No. So karon guys. Ay mo ko dire guys. No, nagkasagbot na dire guys. Wala pa nang magama guys. So mo ni guys. Kuha nang update to my channel guys. Wala pa na ikagama guys. No? So guys. Nang mga mo ni ang kuan dire guys. Mo ni tugkaran dire guys. Shout out to the channel guys. Guys no, hi guys, sila katulog lang guys. Shout out na Kuya Chor guys. Si Kuya Hitchor. Sa Hitchor? Guys, Sa Hitchor? mau na siya mga guys. Yes no. So guys, para akong giyari dito guys kay mo shout out na meron kayong mo shout out sila sa ako mga reels guys ng sikat na kayo dito guys. Sikat namin kayong nilod. Sikat na yun kayong Nilodan Viners is channel to your YouTube, Facebook. No. So karon guys, namaya si Auntie Jenny guys. Kung wala na dahil si ganun guys. At ito may channel guys. Logo katanaw okay. Vlog. So hi guys, welcome to my reels. No. So karon guys, ano si Ate Gwen guys. Shoutout na yon guys si Ate Gwen guys. Shoutout sa guys. Guys no.
TV guys. YouTube channel guys. Guys no. Shadat nas dan so sekarang guys shadat nas dan so dito guys. Main Nilodan guys. Nah. Guys no. Karon guys. Update to my channel guys. Ang si Dansoy dito guys. Pangalan niya si Dansoy. Katulog pa siya dito guys. Yan tinod kalan sa curry guys. No. So guys, update to my channel guys. Kurusyan dolo ko guys. So kauban guys. Tulog na ni guys. Nagtulog ni guys. So kauban guys. So ako na nagtulog guys. Si Dansoy nang day guys. Channel guys na si Dansoy guys. Siya okay na lang guys. No? Sekarang guys, nanggoy kayo guys. No, mo ni kwarto nang kayo guys. Kita na yun guys. Si Dansoy dito guys. No? Bibi, binakabili na dito guys na si Dansoy. No. Up to my channel guys. Peace no. Kasi makaon siya ng tagay. Bisin pa tayo coconut. Tagay. Magic food na makaon. Tagay. Nga ini lawa jo ko kadala. Pagli. Nig adto ra ako. Ay langala ra ba ko? Atay ka. Ha? Ha? Tagay ko. Laguin balik ko na nga biscuit ng may palaman. Bro, inig birthday lola siya kaya ako ang taga kwarta. Ako ang taga ano ginig birthday ko. Kuan. Wala gani ba? Guys. So what's up guys, nang pinaka-con dito guys. So karon guys, up to my channel guys. Yan Viners guys. Sikat na kayong reels ng Nilodan Viners. Ay tagay ko Mamutas bill. Tagay ko. Ang daghan sa mama ni nagdala pa. Ang taga. Nabe to'y dalas mama gahapon. Ang sa may dala mama. Dili kayo mga. Wala siya. Matag ito. Karon guys, update to my channel guys. Ayok na ko dito guys ng Nilodan Viners. No. Karon guys, update to my video guys. Doi-doi ra ko di guys. Mao ni guys, bye-bye.